Ayo kita tunjukkan siapa yang terbaik. Baiklah. Kamu siap? Tentu siap. 1, 2, 3. Ayo. Ayo terus. Siapa dia? Dia adalah orang yang memegang juara pesawatan yang tak terkalahkan. Benarkah? Lihat saja pesawat yang dipegang dia. Itu adalah pesawat terbaik sepanjang masa. Ayo bertanding denganku. Bagaimana ini? Dia menantang kita. Apakah kamu takut? Jika kalian menang, ambil pesawatku. Tapi jika kalian yang kalah, kalian akan kehilangan pesawat kalian. Bagaimana? Kalian siap? Sangat siap. Kamu yakin? Aku ingin melawan kamu dulu. Baiklah. Siap-siap menerima kekalahanmu. 1, 2, 3. Pesawatku. Pesawatku. Giliranmu. Kalau aku memakai pesawat ini, pasti aku akan kalah. Aku harus mencari ide lain. Jika ingin menang dan pesawat-pesawatan, kamu harus menggunakan trik ini. Trik apa, Mbak? Motif sedikit ekor sayapmu, biar bisa terbang dengan stabil. Tepuk sedikit bagian sayapnya, agar keseimbangan terjaga. Kamu paham, Rick? Paham, Mbak. Terima kasih.
pesawat itu. Itu pesawat antik zaman dulu. Ternyata masih ada pesawat dengan keseimbangan yang luar biasa. Ayo kita mulai. Good luck, Vic! Satu, 2, 3. tiga. Aduh. Yes! Aku kalah. Aku akan kehilangan pesawatku. Ini pesawatmu. Kenapa dikembalikan? Ini bukan milikku. Tapi aku sudah kalah. Ambil saja, teman. Kita ini teman, bukan musuh. Terima kasih teman. Satu, dua, 2. Tuh, atau cuman lah. ini. Kampung, burung kampung.